Wang Po, le pavillon du roi de Teng. Le roi de Teng avait, près des îles du grand fleuve, un pavillon élevé. À la ceinture du roi dansaient de belles pièces de jade, et des clochettes d'or chantaient autour de son char. Le jade a cessé de danser, les clochettes ne se font plus entendre. Le palais n'est plus visité que le matin par les vapeurs du rivage et le soir par la pluie qui ronge les stores en lambeaux. Des nuages paresseux se promènent lentement en se mirant dans les eaux limpides. Tout marche, rien n'est immuable. Les astres eux-mêmes ont un cours. Combien d'automnes a-t-il passé sur ce palais? Le jeune roi qui l'habitait jadis, où donc est-il? Il a contemplé comme nous ce grand fleuve qui roule toujours ses flots muets et profonds. Song Shiwen, la pluie venue du mont Qishan. La pluie venue du mont Qishan avait passé rapidement avec le vent impétueux. Le soleil se montrait pur et radieux au-dessus du pic occidental. Les arbres de la vallée du Midi semblaient plus verdoyants et plus touffus. Je me dirigeais vers la demeure sainte, où j'eus le bonheur qu'un bonze vénérable me fit un accueil bienveillant. Je suis entré profondément dans les principes de la raison sublime, et j'ai brisé le lien des préoccupations terrestres. Le religieux et moi, nous nous sommes unis dans une même pensée. Nous avions épuisé ce que la parole peut rendre et nous demeurions silencieux. Je regardais les fleurs immobiles comme nous. J'écoutais les oiseaux suspendus dans l'espace et je comprenais la grande vérité. Chang-Tsi, une femme fidèle à ses devoirs. Seigneur, vous savez que j'appartiens à un époux. Cependant, vous m'avez offert 2 perles brillantes. Mon cœur s'est ému, mon esprit s'est troublé, et ces perles, un moment, je les ai fixées sur ma robe de soie rouge. Ma famille est de celles dont les hauts pavillons se dressent à côté du parc impérial, et mon époux tient la lance dorée dans le palais de Mingquang. Je ne doute point que les sentiments de votre seigneurie ne soient purs et élevés comme le soleil et la lune. Moi, je reste fidèle à celui avec qui j'ai juré de vivre et de mourir. Je rends à votre Seigneur ces perles brillantes, mais 2 larmes sont suspendues à mes yeux. Que ne vous ai-je connu au temps où j'étais libre encore? Wang Changling, la chanson des nénuphars.
Les feuilles des nénuphars et les jupes de gaze légères sont teintes de la même couleur. Sur les fleurs des nénuphars et sur de riants visages, c'est le même rose qui s'épanouit. Les feuilles et la gaze, les fleurs et les visages s'entremêlent au milieu du lac. L'œil ne saurait les distinguer. Tout à coup l'on entend chanter. Alors seulement on reconnaît qu'il se trouve là des jeunes filles. Jadis, les charmantes filles de Wu et les beautés de Yue et les favorites du roi de Tsu se jouèrent ainsi parmi les nénuphars, cueillant des fleurs et mouillant gaiement leurs gracieux vêtements. Quand les jeunes filles arrivent à l'entrée du lac, les fleurs lèvent la tête, comme pour recevoir des compagnes, et quand elles s'en retournent, en suivant le cours du fleuve, la blanche lune les reconduit. Changqian, une nuit dans la montagne. Assis sur le versant de la montagne, je suivais des yeux une barque fragile, image de notre destinée, qui flottait légère sur les flots profonds. Elle fuyait, mon regard la perdit. Elle se fondit dans le ciel immense, tandis que le soleil affaibli s'éteignait à l'autre horizon. Tout ce qui se déroulait à ma vue rentra subitement dans le demi-jour d'une lumière indécise. Les derniers rayons du soleil n'illuminant plus que la cime des arbres et le sommet des rochers. De scintillante et d'azurée qu'elle était, la surface des eaux devint de plus en plus sombre, et bientôt quelques nuages rouges indiquaient seuls où l'astre brillant avait disparu. Les îles du lac se détachent en noir sur les eaux tranquilles, auxquelles la réverbération du ciel conserve un reste de clarté. Mais déjà l'obscurité s'est appesantie sur les bois et les collines, et le rivage n'est plus qu'une ligne confuse pour mon regard impuissant. La nuit vient, l'air est vif, il s'agite au loin, le vent du nord élève durement sa voix sifflante, les oiseaux aquatiques cherchent un abri sur la rive sablonneuse, ils vont attendre l'aurore, blottis entre les roseaux. La lune, qui s'est enfin montrée, se mire longuement dans la masse limpide. Je prends mon luth, compagnon de ma solitude, les cordes s'émeuvent sous mes doigts, tandis qu'elles vibrent, pleurant ou chantant tour à tour, jetant au loin leur harmonie, le temps vole, et c'est la rosée pénétrante qui m'apprend l'heure avancée de la nuit.